Nyob zoo ib tsoom Hmoob ib tsoom phooj ywg, nej puas paub tias hnub no kuv tuaj hlais cov ntoo ntawm no sab kawg nkaus li. Kuv hlais cov ntoo no twb tau ob peb lub hnub lawm. Sab kawg nkaus li, hnub no nyuam qhuav tag, hnub no tuaj khaws tso tsheej pawg li no. Tag kis mas tuaj khaws cov loj loj es tso tsheej pawg, cov ntev ntev no coj ua taws, cov loj loj es coj ua ntoo no. Tam sim no lub sij hawm no twb li 5 moos ntau. Peb zej zog ces zoo li no xwb os. Ntawm no ces yog peb zej zog. Saib ntawm no mas peb zej zog zoo li no tias. Rau roob hauv pes nyob mas kho siab khuav xwb. Ho ntawm no ces kev loj tuaj, ntawm no ces kev loj na. Mus txog puag tim lub tsev no nqes los nram no tshuav ob peb yim ntawm no. Lub sij hawm no tsaus ntuj tiag. Saib tej no es ntov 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 sab tag, ces tej ntoo me kawg nkaus li. Nyuaj siab tshaj. Thaum cog mas xav tias tau loj loj no es cog los me me kawg nkaus li. Rau roob hauv pes. Hnub no ces kuv tuaj leeg tuaj ntawm no xwb. Ntov thaj teb no ntov tau peb hnub lawm lauj. Nyuaj siab kawg nkaus li. Leej twg ho pab kuv ces tuaj ntawm no pab kuv os. Pab kuv ces ob peb hnub ces kuv mam rov pauj dua lawm. Yog leej twg saib tau ces saib ntawm no, tuaj pab kuv tag ob peb hnub kuv mam rov pauj nej zog nawb. Zoo sib ntsib dua, peb tsuas xaus li no xwb.